Yoo, NPP nkoolu, Aji Kamara, ite meŋ be ODS yaa kaŋ, Lamin Dabo le ye wo faniyaa fo. So, i ye a loŋ niŋ ali ye faniyaa fo le ke, moolu kana naa i ye ali tandi a la ko ali be faniyaa la. Audio le fele, Baabolo la audio fele, ali ka meŋ nataaloo siyaa. Baabolo la audio fele. Ali a lamoyi. Alitolu, aniŋ wulundiŋ daakala jaŋo mu ali si. Assalamu alaikum. Gambiyanoolu, ŋa ali bee tiiɲaŋ niŋ ɲiŋ tilibuloo la, meŋ keta talaata luŋo ti. Ŋa UDP diŋo bee kontoŋ i too niŋ i kontoŋo la, ka bo n na president baa faŋo la, meŋ keta His Excellency President Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Ŋa kontondiroo dii i niŋ i la kafudiŋ muumeelaa bee la, aniŋ i la executive bee. Aniŋ UDP diŋo hani deenaanoo meŋ ye a loŋ ko a be konoo kono, a maŋ wuluu, ŋa i bee kontoŋ, i too niŋ i kontoŋ seneŋo la, ŋa a fo i bee alibanku diŋ kende. Ŋa kibaaroo moyi, telefonoo siyaata, tooɲaa le, diyaamoo siyaata. I ko moo le ye audio bondi, i ka a fo a ye ko Lamin Dabo. N maŋ a loŋ mintoo Dabo le mu, bari a si muru a faŋ ɲininkaa, ate mu muŋ Dabo siifaa le ti. Fo i ye suuɲaaroo Dabo le laa a kunto baŋ, fo ate mu real Dabo le ti baŋ. Bari n maŋ a miira a kontoŋ soobee faŋo mu Dabo ti. A si ke noo i ye Dabo kontoŋo le laa a kunto, wo ate faŋo le ye a faŋ kumandi komi Lamin Dabo, bari a maŋ ke Dabo ti. Wo le ye announcement ke ko Baboloŋ, Oncle, nte bariŋ konoto, wo le ye sawu n kaŋ ka taa NPP. Hawju billahi mina seytan rajim. Hawju billahi mina seytan rajim. Wo mu foro fula diŋo le ti. Boloŋ. Muŋ ne mu foroyaa ti kaŋo? Moo le be Boloŋ yelemandi la nuŋ ka a samba parti doo to, bari wo maŋ ke NPP ti. Kaatu a ye a loŋ ne ko NPP, a maŋ ke parti kende ti. A maŋ loo tooɲaa kaŋ. So, wo duŋ ka bula tooɲaa la nuŋ, moo wo moo ye wo loŋ, Siŋata Jula Dankoŋ Sirimaŋ, ye a loŋ tooɲaa le loŋ. Ye a loŋ ko a loota tooɲaa le kaŋ, a baluuta tooɲaa le kaŋ, duŋ ŋa a loŋ ko inshallahu rabbi, nte bariŋ be faa la tooɲaa le kaŋ. Woto Lamin Dabo, n balafaata i ye baake. Baawo hadamadiŋo, hani i ye a ke feeyaa le kono, i ye a ke soobeeyaa le kono baŋ, wuloo mu wuloo doroŋ ne ti. Meŋ ye kibaaroo dii i la, fo i faŋo le ye miira baŋ, fo moo le ye kibaaroo dii i la baŋ, fo i be a fo kaŋ feeyaa le kono baŋ, bari nte ko a bee mu wuliyaa le ti. Niŋ ali be ali la naafikiyaa la, ali be moo ɲinoo la, ali a loŋ ali be a samba la ɲaamiŋ. Ali ka ɲiŋ ne ke, ali ka a tinna moolu ka bula moolu la, ali la ɲiŋ naafikiyaa, ɲiŋ ne ye ɲiŋ patiyo londi, ali ɲanta wo le bula la. Duŋ ɲiŋ naafikiyaa le be ɲiŋ patiyo tayi la. Siŋata Jula Dankoŋ Sirimaŋ. Wo nte Boloŋ Siŋata ti. Meŋ ka diyaamu, wo lemu Boloŋ Siŋata barindiŋo le ka diyaamu, ɲiŋ Masuwaare. A la saa Boloŋ na taa, ate nte wo ti la. Bari ŋa a loŋ ne ko, niŋ Boloŋ na yelemoo NPP, wo le be a tinna nte be faa la, woto n nene te faa la. Lamin Dabo, ali taa, ali ye sii, ali ye miira. Ali ye sila kote taa, ali ye bo wuliyaa kaŋ, ali ye bo naafikiyaa kaŋ, ali ye bo baluwo faniyaa kaŋ. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Atolu ali be bulariŋ moolu nooma coko, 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 ali la baluwo faŋo, ali la miiroo faŋo, hani atolu la hendeɲaa faŋo, a bee mu naafikiyaa le ti. Ali te a bula la baŋ? Bo i ka bo bii la, n maŋ a fo ite la kuwo le ke la de, hani a tara i ye a fo feeyaa le kamma, kaatu hani i ye a fo feeyaa le kamma, ka bo bii la, niŋ i be i la kalantayaa la, niŋ i be i la naafikiyaa la, i be i la wuliyaa la, n barintoo kana moyi i la koteke. A ye daŋ ɲiŋ na, niŋ a fota koteke, i be kuma moyi la, i bi taa la fo i ye faa. Hani i be kaburoo kono, a nimisoo te bo la i la. I ko ka a fo a ye ne Lamin Dabo, i ko a bota Jaara le. I ko a bota Jaara le, Jaara. Jaara bankoo kaŋ, nte Alhaji Boloŋ Siŋata, n be duŋ na jee, n siyo be saɲiŋ koronto. Ŋa feŋ wo feŋ kara, n maŋ taa benta a la, n niŋ moolu ka a siyaa ɲoo teema, ŋa a soto Jaara bankoo le kaŋ de, n na horoma banku. N muruta fanaŋ, Masatalla, a ye n murundi back to Jaara, a ye n futundi jee le. Jaara Lansaari diŋo, mansa diŋo, yele kendoo, meŋ la siloo muumee buka faniyaa fo. Wo le mu Buwakinte naa la moolu ti, i ye dimmusoo dii n na, n niŋ wo ye dinkee luulu le soto, dimmusu kiliŋ. Woto nte ye feŋo bee le soto Jaara de. Niŋ ɲiŋ kumoo naata naa bo Jaara maafaŋo la, n si meŋ fo naa ye tariyaa doroŋ. UDP nkoo feŋ aniŋ UDP tanoolu, ali bee ye laa n kaŋ, ŋa duwaa ɲiniŋ Lamin Dabo too ye, fo Ala kana a faa faniyaa kaŋ. Haa, wo le mu a ɲaa ti, n te jamfa la kumoo to. Kaatu niŋ i ye a moyi Dabo ɲiŋ bankoo kaŋ, Dabo mu toobaa le ti ntolu la ɲiŋ kaŋ. Kabiriŋ Badibu daa silaame, Jaara daa silaame, Kombo daa silaame, fenke daa silaame, fenke daa silaame. A bee Dabo, Dabo meŋ be ɲee niŋ meŋ loŋ haala la diiyaa niŋ foroyaa aniŋ misilimeyaa. Bari tene fanaa te jee. Haa. Keebaa diŋo dookuwo looyaadinte. Hani bii nte be ali daŋ na meŋ na, ali bee ye laa n kaŋ, ŋa duwaa ɲiŋ fo n diŋ kewo ye, fo Ala kana a faa faniyaa kaŋ. Kaatu niŋ ŋa kuma jamaa fo, a kumoo bi naa siyaa la le. Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا الظالمين. Baadiŋ Gambiyanolu, baadiŋ misilimoolu, n be ali kontoŋ na, n be duwaa ɲimmaa ke la Gambiya karoo muumee bee la. Bituŋ video meŋ bota teŋ, ali bee le ye a moyi de, janniŋ nte ka a moyi. Bari n na suuloo meŋ ti ɲiŋ kuwo kono, a taata a naata. Gambiya, sakaatuma UDP, feŋ wo feŋ niŋ i ko UDP le mu, i ye ɲiŋ fenkoo lamoyi, waraŋ i be a fo la moo ye. Alhaji Bolong Siŋ ate le ka diyaamu. Nte Alhaji Bolong Siŋ, bari n na diyaamoo te siyaa la ɲiŋ kuwo to baake de. Because a be n jele kaŋ baake le, n duŋ na jeloo niŋ n dinkee, nte baa le banta. N be wo le saŋo kono ɲiŋ waati, n niyo be toorariŋ baake le. Haa, bari n si kumoo tariyandi doroŋ, ali ye video meŋ lamoyi teŋ.